Эфирехь ю Маршо радио. Туркменистан президент Бердымухамедов Гурбангулы меттигерчу телевизионан коьрта ньюсмейкер хилла ца Ӏа. Дикачу агӀор бен ца йоккху урхалхочун цӀе. Президентан балхах я Ӏедалхойн гӀуллакхех лаьцна сюжет яцахь а, Бердымухамедов ца хьахош йоьрзуш яц меттигера эфир. «Настоящее время» телеканалан журналисташ дукха хан йоццуш суьйранна гойтучу цхьана программе хьаьвсира. Къоман телехьожийлехь хӀора сарахь дӀахьош йолу программа эха сахьтехь лаьтта. Оцу 30 минотехь йоьдучу эфирехь 52-зза гайтира президент Бердымухамедовн сурт, ткъа цуьнан цӀе яьккхира 34-зза. Хаамийн программа йолаеллачу 90 секундехь дуьххьара хьахийра куьйгалхо. Вайн лараме президент бахьана долуш хилла ду хӀара, аьлла билгалдаьккхира дикторша. Цул тӀаьхьа йоьдучу 3 минотан блокехь шозза цӀе яьккхира Бердымухамедовн, пачхьалкхехь цо кхиамца дина гӀуллакхаш дуьйцучу юкъанна. 8 минот яьллачул тӀаьхьа Туркменистанех керла хаамаш бовзуьйтуш, юха а кест-кеста йохура куьйгалхочун цӀе. Тхан лараме президент, тхан къоман лидер, тхан президенто ден урхалла бахьанехь хилла хийцамаш, тхан пачхьалкхан куьйгалла а деш, тхан дола дечун адамаллин политика. Доза доцу баркалла элира тхан турпалхочунна. Тхан къинхетаме тӀетовжийла. Къоман дуьхьа тхан ларамечу президенто юкъайоху сийлахь яккхий реформаш. Тхан ларамечу президентан баккхий кхиамаш. Иштта кхидӀа а дуьйцура. Президент Бердымухамедовн васт кхин а тӀех исбаьхьчу басаршка дерзийра программин чаккхенехь. Керлачу шарахь синош деш, дегнаш хеставо Аркадаг аьллачу лозунгца дӀабаьхьира барам, дийцира дикторша, Туркменистанехь хӀоттийначу фестивалех дуьйцуш. Хьекъалечу лидеран сийлахь гӀуллакхаш елбаза мохь хилла дуьне мел ду даьржира, хаам бира цара. КхидӀа билгалдаьккхира президентан жовхӀаран хьекъало серладаьккхина зовкхе халкъ. Тхан ларамечу президенто шен хьомсарчу халкъана совгӀатна елла ирсе зама. Президентан нуьре некъ дӀабахьар, бохуш. Билгалдаккха догӀу, къоман телевизионо иштта даим довзуьйтуш ду Бердымухамедовн гӀуллакхаш, машенаш хахкарехь цо дакъалацарх а, спортехь а, иллеш аларехь бохучу кхиамех а, говраш хохкучохь дакъалацарх а, кеп-кепарчу барамашкахь иза хуьлуш хиларх а. Цул совнах Туркменистан телехьожийлехь президентан кинишкаш цхьаьна йоьшу. Бердымухамедовс лоьран говзалла караерзийнера. Еххачу заманчохь могушаллин министр а, шел хьалха хиллачу президентан Ниязов Сапармуратан лор а лаьттина иза. Президент веллачул тӀаьхьа цуьнан метта пачхьалкхан урхалла дан хӀоттийра Бердымухамедов. 90% бахархоша кхаж теснера цунна. Цул тӀаьхьа шозза толам баьккхира цо президентан харжамашкахь. Материал оьрсийн маттахь хӀоттийнарг «Настоящее время» проект, гочйинарг Димаева Лиза.